Amvyarira abana, kandi urya mukecuru Rwose. Arasante. Asante. Kadadesha aramusimbanye. Nigeze navutse ndakura. Urazi ugiye ukuntu urayindusha, nakuvyuye saa 9 z'ijoro, uranka no kuvyuka. Kandi niyumvira. Asha, sinusubira kandi kunywa, kandi bijya biye zijya nzoga vraiment zambereye nabi cyane. Ariko rero nakubwira nka kuzinywa. Ubunebwe burakwica. Aho bwitiro. Subira kuryama. Ntegurira agatoki. Cyuma umukozi nyine, ahubwo nari nabirose kariko ukeneye agatumye umukozi gusa ndakagutekera. Ya. Uzobwize neza ugateke, kuko burya wowe urateka neza kuruta umukozi. So ni kwa nyine gusa numva uburuhe. Uno munsi hari ikirori kidasanzwe cyane mu by'ukuri. Bashari ntubona aha bari bantumiye nze kwicara muri VIP, mugabo bivanye n'inzoga naraye nyoye n'uburuhe, ndabona yuko ntaza kujayo. Iyo chéri, aho turahaba ku mugoroba turajya. Ego kweri, uburuhe, ja muri douche woge birahera, hama ku mugoroba aza kugera ukomeye cyo tugenda. Erega nubwo nari kuba nkomeye, sinari kujyana nawe. No, oya pe, gusa sinjayo gusa nyene. Nenda ateye isoni ko tujana, kandi chéri, wowe urimwo amahinya, ntiwigera unjana mu kirori kubera ko utigera wemera ko tujana. Gusa wamuze umpayira ibyo mwafashe mu kirori, utigeze unjana. Umugore ni uwo kuguma mu rugo. Tora ndagutwara nko mu myaka 2 nkagutwara rimwe, cyangwa mu mwaka rimwe gusa. Ndeshe uranantangaza kubera ko utigera unsohokana nk'abandi bamama. Misi yose mama wijana gusa, ukaza umbwira ibyo wafasheyo, ariko uba wibaza ko ntababara, kandi wabizi ko ntokoka kuyijyana tutari kumwe. Ne kubera indakengeretse cyangwa indagayitse yuko utonjana mu bantu. So chéri, genda urabe ahubwo nimba bazanye igitoki kugira ngo tugiteke fu, nta bindi. Imanzi nyishure ko tugenda, reka tutagenda. Reba na sinjyana nawe kuri kudashaka kunyumva. Kubera ko udashaka kunjana. Sinabishaka. Aho ndatanguye kukwiga kandi nzokumenya. Byumvikane ko hariho abandi bantu muza kujana. Bifate nk'uko ubishaka, mafu. Je vous dis mafu, ndashonje. Genda mu gikoni urabe ko bazana umukozi yazanye igitoki untekere, ko ndashaka kumva. Reka nyina ndagiteke, ariko umenye tutagiye ntiduteka ngo bishe. Araka nagukuye mu kabare wewe, sinagukuye mu cyumba cy'amasengesho. Ego, iminsi myinshi ahubwo namwe ndakubona je ndi ngaha Mbwa murankana. Kubera? Murankana n'ukuri. Kadada akagira umugeni na munyare, ntumbariye gufume nza gusoma n'umusa n'ukuri kw'Imana. Ya. Ubwo rero urakomeye neza mu mutwe. Mu mutwe? Eh. Harakomeye, icyemeza ko nkomeye naho vyonda ntiyahobahoba. Uragenda wivuze, ugenda wivuze. Ukadada yaragize ubugeni, ahubwo nari naramubuze. Urazi kugera imwene mama ujya utavuye mu ndimwe, uca umumpa. Waramubuze, jewe udutwi tunsumira, ndavyumva ku bavuga bagenda baravuga, bavuga ngo yararongowe na munyera. Yego. Gashanda kubarire usiye kwibutsa murumuna Kadede n'ingene nahize hose nabuze. Mana yanje, uva ngaho umumpaye kazi mubimbariye. Ntari kwa Munya. Ahubwo ngira ngo muba mushuhuye nawe we muri kumwe. Ahubwo nawe nimba uvuga mu bamushuhuye ko twari kumwe, ahubwo nabo bakushuhuriyeko. Jewe ntibakushuhuriyeko jewe? Wewe. Uvuze ngo Kadede, ngo bwa bundi mwagiye politike na Munyare, ngo yaragize ubugeni, uca umpereza Kadede wacu. Uva ngaho umumpaye hakaba ngaho. Mpagarare ngo nze kumuguha. Genda, genda bisa urabona uko bugeze ntawe ngiye kuba gutuma abantu ntakumuzana umukobwa wacu. Kugiye jewe shaha zumye ziriko ndakubigama. Abasha urambabaje, ewe beri turambabaje kuza kunyibutsa Akadede waje. Mema naje murumuna nje je nzomutorera hehe? Shangira ngo Berita ari mu bamushuhuye. Burya wamenye gute none? Osha, jewe burya rero naje ndabaza bakiza abantu baba ngaha muke ko nanze agacemura mubamwo. Ego, baca bambwira ati mutama burya yibera ngaha. Urabona aho mviriye hariya nabavye kuguma basha hariya navuye mbabaye cane. Mfise umubabaro udasanzwe. Cagiye uje ukansanga hariya tukaganira. Nje ndavyibuka. Burya harakurikiye ingorane gashaka. Ingorane zarabaye ingorane. Niko guhava rero niyizirina. Aha rero nshikiye ino. Ubu ntanga kumwe. Nuko ubu nta ngorane kwa muhungu wacu. Kuri warahiriwe. Ubu Warahiriwe n'ukuri. Akayoga ndanwa. Umbure nandikiwe amacupa ayo okumunsi. Ati no munsi rero mutaba jewe utazi kumbwira. Ati hariya urabizi ko Wewe ndakujana ku kabari winywere. Kuko yari umugenzi twakundana yari ntayagabiri. Je ni kwimba ndashima. Nukuri uraza kunywa unywe. N'ukuntu ndagakunda. Nayo hariya ashari ureka mveyo nari nsigaye numva umenga erega ni hafi muri kurwara. Hariya none urikakora gutaronka nakusu. Noneho urebye ibyanshikiye burya ngo ntiwanabimenye. Harabaye agakobwa karanya kudufaranga twanje twose karikorera karajana kambesha ngo tuzobana. Erega niba ugushika ubu singomba kumva ijwi ry'icitwa umukobwa cyangwa umukobwa. Umukobwa angana gute? Agakobwa sinzi iyo kaje kuba kari iwacu mugabo nyine. None mutama we ungana uko warubatse ugenda kuraba kurondera agakobwa? Karaje karambesha narakarondeyeho gahemu siko kiza siko yatanguye kurundondera mbe karondera amafaranga yanje. Asha abo niko bameze. Asha nagatagara aha barondera amafaranga yawe kugira bakunyage. Nawe kubushitse ngaha rero kubikubwira no nashaka kubikubwira kuko nshaka no kubivuga hama ico wewe uza kuronka nukuri akayoga turaza kunywa. Je nukuri tunywe no gutamba dukambe n'akaziki n'ibiki byose bigende neza. Nukuri mbaye ndashima nukuri. Hama abakobwa n'atari bose, abakobwa bubu ni ikibazo. Hama vraiment kwihangane. Bo ndabona ni byiza ibintu bimeze neza. Ariko naho wase ko tubana sinziho yuko nofuma ndagusomera n'ijambo ry'Imana. Soma, nta kibazo. Tukazofuma duhurira kwa data, kuko nitutabana ngaha mw'isi tuzobana no mw'ijuru, kuko ijambo ry'Imana hariya mu butumwa bwiza bwa Yohana, igice ca 14 nyene, harya nyene ku murongo wa mbere, indanzi y'amajambo iravuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Yesu. Kuko atubwira neza yuko atawuzoja kwa data atari wamujanye. Kagira inkuru. Yesu ni kaburimbi cyangwa ibarabara ry'ibivu? Si iri barabara ducamo nk'uku n'amaguru. Uzosanga turi ahandi hantu mu munezero nyene. Aho biba byarakomeye. Ibyo bintu by'ukuri, by'inzira, by'ukuri, by'ubugingo bya Yesu, ukoze kubimbwira, mugabo ntaco bindabako. Mbe nta nakubesha, nta nuko ndanabitahura, ntibyigira byinjira no mu mutwe wanjye ibyo bintu by'inzira n'ukuri, wapi kweri. Ko nyene muko kwe ivya Yesu ntavyuzi. Hama byo kubana navyo, umuntu agira amahitamo yiwe mu buzima. Bijya ntibyakunze kubera ko ntabishaka, ntari ndabigomba. Hama ku isi hari abakobwa benshi benshi, amamiliyoni y'abakobwa. Uzohura n'uyundi mukwiranye, gapana jewe. Hama ku isi hari abakobwa benshi benshi, amamiliyoni. Uzoronka ngo we mukwiranye, gapana jewe. Reka ntacyo, tubandanye, reka tubandanye, kumbure tuzosubira. Ego. Kandi muragize neza. Urabona rero ukuntu bimeze, sibyo? Uyu twarayatse kera, twarayaga nyine tukiri ngaha nyine, mbona afise ubundi buzima butameze neza, mugabo arabanza arasimbira hariya. Rero yagarutse, emwe mbona atagase, afise ubundi buzima, ameze neza. Urumva rero naje vyarantangaje. Naguciriyemwo akiri hariya, none mwarayaga neza mugahuza? Twarayaga nyine vya bukebuke, uko nyine ubona tuyaga, yego. Ndumva aho ni vyiza cane. Atabitahuye ubu azobitahura no mu nyuma, canke urondere uwundi abitahura neza muvyumva kumwe. Ariko uko namubonye, nabonye ari umuntu azovayo. Uzoguma ugenda polepole, ukomeze gusenga, utereza amasengesho Imana, ubundi ibintu bizogenda neza. Ntucike intege, ndabizi ibintu bizogenda neza. Ukomeze usenga, ndazi Imana ntacyo wayisavye kwima. Oya, noneho Wahezagiwe n'Imana, warasizwe amavuta. Yego. Rero komeza usenga, ndazi bizogenda neza. Natabitahura naho, Imana azoba ariwe, azoba atariwe yakugeneye. Ariko nabitahura, uzobona Imana ikwishyura amasengesho yawe. Nico nokubwira muri aka kanya. Ukomeze usenga, icyabahuje nicyo kizotuma mutandukanye, uravyumva? Ariko senga gusa, Imana ntacyo wayisavye kwime, yaragusize amavuta. Uhagarara imbere y'urusengero rw'abantu, ukabasomera ijambo ry'Imana bakaryumva. Rero nta kizobuza udasenga, Imana iheze ikumvire, iguhe icyo we wifuza. Nico nokuhanura. Natavyumva naho, uzorondera abandi, suko? Yego, noneho ko noneho je ndasenga. Nivyo. Kumbure ko ndamubwira n'ijambo ry'Imana akaryumva, akantega amatwi, kumbure n'ibindi bizogenda Ivyo neza. rero nivyo bizotuma n'imbere, ivyo bizotuma yiyumvira ati burya urya muntu ijambo ry'Imana yasomeye, Imana izogerageza imusunikire mu mpwemu yera, itume imugarura, akubite agatima mpembera, agaruke. Yego, reka tubandanye, reka tubandanye, kumbure byose bizogenda neza. Ubundi uzogumize Ego. uzogumize ku masengesho. Yego.